Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces kuv coj peb mus saib uas lawv ntawm peb zos Pub Laub no lawv muag txiv pus luj na, muag lawv cov txiv pus luj. Nej caum kuv qab los peb mus saib txiv pus luj na, peb mus na. Ntawm no kuv coj peb mus ncig saib lawv cov lawv yuav txiv pus luj thiab lawv yuav muag pus luj ntawm peb zos Pub Laub no cov niam txiv pej xeem ntawm no na. Yog leej twg ho nyiam yuav txiv pus luj coj mus muag tej no ces hu tuaj rau peb. Txiv pus luj muaj ntau heev na. Cov tsheb no ces cov tsheb tuaj yuav thiab cov tuaj yuav thauj txiv tuaj thiab. Ib txhia lawv muab qhwv muab tso rau lub xab ntawv no ces yuav xa mus kev deb na. Ntau heev li os kwv tij. Luj na, saib Hmoob Pub Laub muag pus luj na. Ntau heev. Yog leej twg nyiam pus luj yuav pus luj no ces tuaj rau thaj tsam no na, Hmoob Pub Laub na. Pus luj loj heev. Cov no cov thương lái tuaj yuav. Pus luj zoo nkauj thiab loj heev. Peb sawv daws tuaj peb saib ntau li ntau. Cov loj cov me muaj tas tib si. Tau ces muab đóng gói li no, ntim pus luj li no. Nej tuaj ua zog los? Cov no yog cov me nyuam Hmoob tuaj ua zog, tuaj khwv nyiaj thiab no lauj. Khwv nyiaj, khwv nyiaj thiaj tau nyiaj na. Siv zog thiaj tau nyiaj na. Ntawm no ces cov xab ntawv no ces yog lawv muab ntim rau no na, cov tas lawv muab ntim ntim hnab uas dawb hnab yas zoo zoo, hnab yas ko ces ze lawv yuav muab tso lub xab no ces lawv yuav tsaws rau saum tsheb, lawv yuav tuaj thauj mus na. Hnub no ces cov tsheb tuaj tsawg, txhia hnub cov tsheb tuaj coob thiab uas cov tsheb loj, hnub no tuaj lub tsheb tsawg xwb, tsheb me me xwb. Ces li cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus nej yuav caum qab kuv na, peb sib ntsib li no xwb, lwm lub sij hawm mam coj peb mus saib dua lwm daim na, sib ntsib dua, nyob zoo nej os.